Well, fe didn't rugach me sa counter sa counter valning all counter na carige sé na carige agus sér sa dahadí socha. Agus séidir ag bhfuil annach dahar hetádalthe ónúir sin tá áit socha fachta ní sebide ná mar a bhíoch mar an Thompson de bhí na bhéin obair fáil sa counter. Bhí $8 imirce, ság Americano ságus asna agus is beag duine il i reis. Tá saoil áirithe go mór ó hin. An annach slite mar hampla an idirmeoireacht tá sé áirithe, tá siad an déiríocht, tá sé ag tip. Tá an tiascaireacht tánta hisócha ag cótaí agus ach mar sin hénig tá boramór an turasóireacht agus tá boramór húnscona an tógála. Agus na daine bheith mecht tá daoine teachta bhaile agus i fila bhaile agus tá sin áirithe móra.